tsawra ai nu wa ji nban ni yawng ngwi pyaw kabu gara simsa nga u ga. Ndai bat Jinghpaw Nsen TV shiga lamang kaw na kabu gara hkap tau la ga ai. Ya teng kaw na ndai bat laman Jinghpaw mungdaw ginra ni hta byin maw wa shiga ni hpe KNG shiga dap kaw na lit la htawn shana mat wa sa na re. KIO ginjaw ginra Namsan Yang hta ja htu sha ai lam hpe KIO kaw na pat kau sai rai tim, ja htu sha da ai ga shingdut ni hpe bai kaput na matu ra nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. Ndai bat laman, Jinghpaw mungdaw kata hta, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA kaw na, Myen hpyen malik dap hte, Myen hpyen dap ni a dap shara ni hpe htim sat ai lam ni ding yang galaw nga ai. 61 ning hpring, rawt malan nhtoi 7 hta, ramma nkau a nsen hpe tang dun tawn ai re. KIO ginjaw ginra Namsan Yang hta, ja htu sha ai lam hpe KIO kaw na pat kau sai rai tim, ja htu sha da ai ga shingdut ni hpe bai kaput na matu ra nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. Kalang ta sa pat kau ya jang she, kaput ahkang mung n jaw ai jang gaw ya gaw, shanhte yawng kabai kau ta jang e gaw, mare gaw, grai yu n htuk mat ai le. Kadai myit n la mat ai le, dai majaw gaw, anhte byin shangun yu gaw, mare hpe mung, aten langai mi hpe masat ya na, ndai ra hkra ya, yu htuk hkra le e, ya gaw mala la nan mawdaw lam kaw na yu tim n htuk mat ai re majaw, dai yu htuk hkra gaw, kaput shangun, kaput kau shangun mayu gaw rai nga ai. Hpyen yen ni yawng dum nta n lu wa shi ai, Namsan Yang mare hta, ginra masha ni a dum nta wang, sun hkauna lamu ga hpe du hkra, sutdu ni ja htu sha taw nga ai a majaw, ginra masha nkau, KIO ginjaw de lai wa sai 2021 November shata e, laika bang ai re. Dai zawn laika bang ai hpang, KIO ginra hta ja htu sha ai lam yawng hpe pat ai lam, KIC kaw na December 28 ya shani, buga asuya ni hpang de laika shana ai hpang, January shata htum wa maka hte gaw, Namsan Yang e ja htu sha ai lam yawng hpe mung jahkring kau ai rai nga ai. Ja htu sha ai ni hpe KIO kaw na hpang e n htu na matu, lamat htu shangun jahkring kau sai nga tsun taw ai rai tim, kata lam masa hpe sagawn nga ding yang re lam chye lu ai. Namsan Yang e ja htu sha ai lam hpe gan jahkring dat, bai htu sha shangun dat rai, ding yang byin taw nga ai a majaw, KIO hku na ja ja yu ring yang mai ai lam, ginra masha nkau tsun nga ma ai re. Ndai bat laman, Jinghpaw mungdaw kata hta, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA kaw na, Myen hpyen malik dap hte, Myen hpyen dap ni a dap shara ni hpe htim sat ai lam ni ding yang galaw nga ai re. February 11 ya shani lani mi sha, Putau ginwang Sumpi Yang hte Lungsha Yang na Myen hpyen dap npu dap shara nkau hpe, KIA hte PDF ni shang zing nna, jahten kau ai lam ni galaw ai re. Bai nna, February 23 ya shani hta gaw, Munyin Mohan pyada dap hpe KIA hte PDF ni shang zing jahten kau sai re. 3 kaw sa zing ai rai nga, 3 kaw zing na, 5 du hkra, zing na di yawng, nga da sep hte zing la na, bai nhtang mat wa, yawng dai kaw, yawng lu zing na yawng, dai kaw nat kaw ta ga rai nga. February 23 ya dai shani hta sha, Hpakan hte Sumpra bum na, Myen hpyen dap nkau hpe sa gasat ai lam ni nga wa sai re. February 24 ya shani hta gaw, Hpakan lam manaw maw e Myen hpyen hpung langai hpe KIA hkap gasat ai majaw, majan laja lana byin ai rai nna, Myen hpyen dap maga nbungli hte du hkra wa kap ai lam chye lu ai re. Putau ginwang Sumpi Yang mare hpe Myen hpyen dap ni kaw na hpyen nbungli hte wa htim kap gasat ai a majaw, ginra masha ni hprawng yen ra nga ai re. Sumpi Yang mare na Myen hpyen dap hte Pyithu Sit ni dung ai dap hpe, February 11 ya shani, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA dung 7 hte PDF ni hku nna sa gasat zing da ai re. Dai dap hpe bat 4 ya shana de maga, Myen hpyen dap nbungli masum hte wa kap ai majaw, ginra masha 1000 jan gaw Nam Maling kata de hprawng yen nga ai re. Anhte mare masha ni gaw yawng mare shinggan de rai mat sai, hprawng mat sai. Aw, mare kaw nga wa manu na tai na, jan bai mai, lamu sa ai hte gaw mana mung a lu nga na shi, nsen ba nna dik lang ta hprawt re ai majaw, mana kaw na anhte nam hte hprawng sai. Shana gaw ne dai 4000 ram kaw sa kap ai le. Tinang a buhpun palawng ba nkau mi gaw n hta lawm rai na, tinang hkum lawt hkra ngu na yawng hprawng taw re nga gaw, nkau mi gaw, chyawm e n-gu matep shat, matep shat, mai matep mung, matep hpai ni mung lawm, nkau mi gaw hpa lawm re, tinang shada garan katsan na, sha re na, namta gaw, kai hku nga taw ga. Myen hpyen nbungli hte wa kap ai majaw, dum nta kru hten za mat nna, mung shawa marai manga mung hkala hkrum ai re. Hkala hkrum ai marai manga hta, asak 7 ning hte 16 ning re ma marai lahkawng, asak 50 ning jan re kanu num langai, dai marai masum gaw hkala sawng ai majaw, Myitkyina Sirung de shalai da sai lam chye lu ai. Bai kaga mung shawa mare lahkawng mung hkala hkrum ai lam chye lu ai re. February praw 1 ya shani kaw nna, dai ni du hkra Jinghpaw mung kata, Munyin, Hpakan, Putao, Sumpra bum hkan na Myen hpyen dap sara ni hpe KIA hte PDF kaw nna gasat jahten ai lam dingyang galaw nga ai re. Lahta Samung munggu hpawng seng ginra ni hta Kokang MNDAA dap ni kaw na hpyen lahkawn ai lam ni galaw taw nga ai ya majaw, ginra masha nkau hprawng yen ra nga ai lam chye lu ai. January 30 ya shana maka de, munggu hpawng seng ginra, Puwang, Mansa, Chyinghtung, Manhka mare hkan na ramma marai 10 jan hpe MNDAA kaw na hpyen lahkawn mat wa ai re. Dai rim hkrum ai marai 10 hta asak rai n hpring shi ramma marai lahkawng mung lawm ai lam ginra masha ni tsun dan ai re. Munggu hpawng seng ginra hta KIO hku na MNDAA dap hpe hpyen lahkawn na matu ahkang n jaw da ai nga nna KIO maka tsun ai re. Anhte hku nna hpyen lahkawn na ahkang jaw da ai lam n nga. Ndai munggu hpawng seng lamu ga ginra hte seng ai gaw, anhte Kachin ni a lamu ga re ai lam, moi labau jaw prat law law anhte up hkang sha lamu ga re ai lam, Myen mung asuya garai n nga ai ten, munghpawm garai n re ai ten hta mung, anhte jawaw wunpawng gumchying gumsa tu ni up hkang sha re ai lam. Dai re ai majaw, dai de, ndai hpunau Kokang ni shanhte lamu ga re nga nna, shara jahkrat ai up hkang sai ru jahkrat mat wa ai lam gaw, manu na re ngu nna, anhte KIO ginjaw gaw laika mung ka shapraw da sai, shanhte hpe laika mung ka ai lam ni nga saga ai. Bai, FPNCC de mung dai zawn re n galaw ya na matu ngu laika mung ka hkat ai lam mung nga saga ai. Ndai gaw anhte KIO ginjaw kaw nna, munggu hpawng seng hte seng ai hpe ka ai lam re ai. Ya hte, munggu hpawng seng ginra hta MNDAA dap hte Myen hpyen dap ni majan byin ai rai nna, shara law malawng hta MNDAA dap ni shara la da ai lam chye lu ai re. 61 ning hpring rawt malan nhtoi shani hta ramma nkau a nsen hpe tang dun tawn ai re. Ai wa sai hkying ten hta e, 1947 hpang e munghpawng Myanmar mungdan nga na byin tai ngut ai hpang, anhte hte rau pawng hpawn nga ai, masha law dik htum amyu rai nga ai, Myen hpunau ni a ningbaw ni a n hkru n kaja ai, n tara ai, gumshan ai, dip ai lam ni hpe e n ra ai re majaw, gumlang ai re ngu na, dai hpe e, dai wa sai hkying ten hta e ahkaw ahkang law law hpe e, anhte hpe e lata hta kaw na hkalut mat ai lam ni mung, anhte labau hta e mung nga sai. Ya dai ni, ndai hkying ten hta e gaw, anhte a lit rai sai, anhte a asak prat rai sai, anhte a ahkying ten rai sai, anhte na matut nna gun hpai ra na ahkying ten re, anhte a lata hte nan shawng lawt lu hkra, awm dawm lu hkra, shakut ra na aten re ngu na hkam la ai. Ndai rawt malan chyinghkaw lu wa hte maren, anhte amyu sha lam hta e hkra machyi ai lam ni mung law law rai na re, myit daw myit hten ai lam ni mung law law rai na re, dai hpe mung anhte ni dum ra nga ai. 61 ning du hkra anhte ap nawng daw jau wa ai, anhte a hpu shawng hpu ba ni a marang e, dai ni, anhte amyu mung sha ni, Myen mungdan kata hta e woi awn lu ai hpyen dap, woi awn lu ai amyu sha langai hku nna, Karai Kasang anhte hpe rai lang taw nga ai re, dai hpe e myit dum ai. Ya aten gaw, anhte ndai, anhte ramma ni gaw, ramma ni nan shakut shaja ra ai aten mung re ai ngu le ye. Nambat langai gaw ramma ni shakut ra ai zawn, mung shawa ni mung yawng hka gaw shang lawm na shakut ra ai aten re ai ngu. Dai re majaw gaw, ningbaw ningla ni yawng hka mung gaw, ya ndai na mung sa lam hpe gaw, rap ra ai hte e, lawan ai hku na mung, ye, ndai tengman ai de e, tsap tina e, awm dawng lu hkra, ngut tina tinang a hkawhkang hpe e, tinang bai lu lang hkra le e, lu gaw gap hkra, shakut ra aten re ai ngu, Jinghpaw mung hta e, nhprang sut rai ni grai lu ai e, grai sut su ai, rai timung, ya aten hta e, grai myit tsang ai e, kaga kaw na sa sam ni mung i, yawng nang gaw du na majoi htu chyu htu sha, dai hku galaw sha taw ai i, dai hpe yu taw wa i, myit gaw grai n pyaw i, hpanan nga ya hpang e gaw ndai gaw, ndai ramma ni bai hkam sha ra na le i, hpe mung mu mada taw ai ngu i, dai chyawm me gaw grai myit n pyaw ai hte i, dai mung anhte makawp maga ra ai, anhte a, ndai a, anhte ra sharawng ai, ndai awm dawm, anhte ra sharawng ai, wa gaw tinang a hkawhkang hpe tinang lu la hkra shakut sa wa ra na re ngu hpe, ngai hku na tsun yu ga ai law. Malan aten ladaw a galu ai gaw, anhte a sut masa lam n nga, amyu sha lam n nga, htunghking masa lam n nga, lam shinggup shagu hta anhte na matu n hkrak ai lam grai law ai, anhte hkrat sum kau ra ai gaw law ai, dai hta anhte amyu sha lam hta e woi awn nga, htunghking masa lam hku na woi awn nga ai, htunghking ningbaw ningla ni yawng kaw na mung anhte ndai amyu kata hta e jasam ni sumrat dawk ai hpe e, na n yawng ai sha, anhte grau na me i, anhte kata gaw e ndai ten hta gaw shingmawng shanghkang ngu na me i, lachyen lahka hkat na aten n rai mat sai re ai. Dai ni grau na me anhte rau sha, tinang hte seng ai, tinang tang di tang tek ai shara kaw na me i, grau na me i shakut shaja yang she anhte shanglawm, grau na awng dang lu na re ai, matut na me i, anhte hta ra nga ai hpaji masa lam ni, anhte a mungdan hta e hpring tsup nga ai mahprang sut rai ni hpe anhte nan, dai ni anhte na lata de anhte tatut, ndai lam hta e grau na me i, anhte nan hparan hpareng lu ai hkawhkang anhte hta e nga ging sai re ai, ndai lam ni yawng a matu anhte hkungau shagu gaw, tinang kaw e rawng ra ai i, myit jasat grau na me i, rawt malan myit jasat hpe i grau na, yup wa hkyen ai myit jasat ni hpe anhte bai jasu jahprang la na me i, matut na shawng lam de e, sa wa ra ai, anhte hkinghku ni law law naw shachying la ra ai, ngu hpe e tsun dat e. Ndai bat Jinghpaw Nsen TV shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai. Shiga hpe madat n-gun jaw la ni yawng hpe chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa ji nban ni yawng, hkying ten 9 hta ngwi pyaw simsa nga mu ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.